Apakah itu virus corona dan kenapa kita tetap berada di rumah? Hai teman-teman, sebelum lanjut ke videonya, jangan lupa like, share, and subscribe ya. Selamat menonton. Sudah beberapa minggu ini kita selalu berada di rumah. Kita tidak boleh keluar rumah, bertemu dengan teman-teman, apalagi pergi ke tempat yang ramai. Bahkan sekolah juga diliburkan dan kita harus belajar dari rumah secara daring atau online. Orang tua kita juga bekerja dari rumah. Terkadang saat kita keluar rumah, kita dianjurkan untuk mengenakan masker dan menjaga jarak dengan orang lain. Jangan lupa cuci tangan setelah sampai rumah ya. Sebenarnya apa yang terjadi ya? Kalau mencari informasi dari internet dan televisi, mungkin kita akan menemukan bahwa kita memang disarankan untuk menjaga jarak dengan orang lain. Menjaga jarak itu penting, terutama di saat seperti ini untuk menghindari virus corona. Apakah semua teman-teman sudah tahu tentang virus corona itu? Virus corona adalah salah satu virus yang menyerang tubuh kita melalui saluran pernafasan. Apa yang harus kita lakukan supaya virus corona tidak dapat menyebar? Yang pertama, rajin mencuci tangan dengan sabun dan air yang mengalir. Sabun bisa membunuh virus corona dan virus lainnya di tangan kita. Lalu ikut jatuh terbawa air yang mengalir. Yang kedua, batuk dan bersin dengan cara yang tepat. Tutup hidung dan mulut dengan siku dalam. Hindari menutup hidung dan mulut dengan telapak tangan, karena bisa membuat virus corona jadi menempel di telapak tangan kita. Yang ketiga, pakai masker. Virus corona yang lewat ke arah kita tidak akan bisa masuk kalau kita menutup hidung dan mulut dengan masker. Yang keempat, tetap berada di rumah dan lakukan kegiatan di rumah. Kalau kita melakukan 4 hal tadi, virus corona akan hilang dengan sendirinya dan kita akan bisa sekolah seperti semula dan bisa bermain dengan kawan-kawan di luar sana. Oke teman-teman, itu tadi cara pencegahan virus corona agar tidak menyebar. Tetap berada di rumah dan selalu mengikuti anjuran pemerintah ya. Semoga bermanfaat.